Witam widzów mojego kanału w odcinku poświęconym lodówce firmy Vevor. W mojej obecnej przyczepie zrobiłem lodówkę opartą o ogniwo Peltiera. Niestety nie spełniła moich oczekiwań. Prawdę mówiąc, bardzo słabo chłodzi. Temperatura w lodówce jest około 8-10 stopni niższa od temperatury otoczenia, czasem tylko nawet 6 stopni, także przy 30 stopniach w tej lodówce jest tylko 24 stopnie. Dlatego też postanowiłem się przyjrzeć turystyczną lodówkom sprężarkowym, nie tym opartym o ogniwo Peltiera, ponieważ one raczej wszystkie słabo chłodzą. Przede mną jest lodówka firmy Vevor o pojemności 22 litry. Jest to właśnie lodówka kompresorowa. Posłuchajmy, jak pracuje kompresor. Jak widać, dosyć cicho. Dla porównania włączę teraz tą lodówkę . Myślę, że poziom hałasu jest dosyć podobny. A jeżeli bym zamontował mechanizm tej lodówki tutaj, to będzie trochę ciszej, ponieważ cały mechanizm będzie tam w środku, nie będzie tutaj na zewnątrz hałasował. Także raczej nie będzie przeszkadzać we śnie. Tu otwieramy lodóweczkę i tu mamy dosyć pojemny przedział na prowiant. Jak zapewnia producent, zmieszczą się tutaj 32 małe puszki piwa. Czyli na przykład jedziemy na weekend z 3 kolegami na ryby, no i jak zabierzemy te 32 puszki piwa, to na pewno nam tego piwa w czasie weekendu nie zabraknie. Oczywiście pod warunkiem, że tych 3 nie pije. Jak ktoś nie lubi piwa, to zmieści tutaj 9 butelek wina. Też nieźle. Wystarczy, ale tych przynajmniej 2 nie powinno być pijących. Ale można też tutaj zmieścić według producenta 16 półlitrówek. Jeśli to będzie wódka, to lepiej, żeby wszyscy koledzy byli pijący, bo wtedy weekend się nie skończy nawet w poniedziałek. A co jeśli są koneserzy whisky? Oczywiście prawdziwy koneser wie, że whisky nie trzyma się w lodówce. Whisky powinno być trzymane w temperaturze pokojowej i spożywane w temperaturze 18-20 stopni. Wtedy cały bukiet smaków jest wyczuwalny. Poniżej nie wszystko czujemy. Czyli jeżeli taką whisky o temperaturze 25 stopni powiedzmy nalewamy do szklanki,
to tutaj firma Wewor zapewni nam lód do tej whisky. Jeśli wrzucimy parę kostek, prawda, to osiągniemy idealną temperaturę spożycia. Kostek jest na tyle dużo, że zanim skończymy pić jedną szklankę, to zrobią się następne kostki lodu. No i też tutaj, o, może nie widać z tamtej strony, ale tutaj jest światełko. Czyli żeby wyciągnąć piwo, nie musimy zapalać światła i wszystkich budzić, bo mamy światełko w lodówce. I wtedy będziemy widzieć, czy wyciągamy piwo, czy nie daj Boże jakiś soft drink. A tutaj może się zdarzyć, co nie daj Boże, ale czasami może się zdarzyć, że kolega jadąc po wyboistej drodze nie zauważy jakiegoś dołu i samochód podskoczy, lodówka też i opadając wytłucze nam całą zawartość naszego cennego płynu, tak, w butelkach, czy to będzie wino, czy wódka. I co wtedy? No tu producent pomyślał też o i takich wypadkach. Otóż wtedy należy lodówkę umieścić gdzieś wyżej. Umieścić gdzieś wyżej i tutaj wiaderko podstawiamy pod lodówkę, bo tutaj, o, mamy taki koreczek i wtedy cała zawartość płynna tutaj spłynie nam do wiaderka i weekend nie będzie zepsuty. Ten panel sterowania jest, jak widać, dość czuły i można by łatwo coś przestawić, gdyby nie to, że jest tutaj zabezpieczenie. Chcąc tu cokolwiek przestawić, trzeba najpierw kółdeczkę nacisnąć na 3 sekundy i teraz można przestawiać temperaturę. Ta lodówka potrafi maksymalnie schładzać do -20, czyli jest bezpieczna dla wódki, ponieważ jak wszyscy wiedzą, wódka zamarza dopiero przy -27, więc nie ma obawy, żeby nam zamarzła tutaj. Ta lodówka ma 2 tryby chłodzenia. Eco, gdzie to bardzo powoli schładza, lub tryb Max. W trybie Max lód do whisky będzie nam się robił bardzo szybko. Żeby ustawić ten tryb, trzeba najpierw odblokować tu panel dotykowy. Teraz raz nacisnąć i tutaj to zaczyna nam migać. Teraz jest Max. Robimy tak i przechodzi na Eco. Jak już nie mamy nic w lodówce, tylko jedzenie, to wtedy może być tryb Eco. O, już widać, słychać, tak? Inaczej pracuje lodówka. Ciszej.
Ta lodówka ma również zabezpieczenie poziomu naładowania akumulatora. No bo jeżeli rzeczywiście już w piątek mocno przesadzimy z tymi drinkami, to możemy pół soboty przespać i wtedy taka zwykła lodówka by nam wyczerpała akumulator. Tutaj po ustawieniu odpowiedniego zabezpieczenia są 3 poziomy: low, medium i high. Po ustawieniu odpowiedniego zabezpieczenia mamy pewność, że co najwyżej będziemy pić ciepłe piwo, a nie będziemy pchać auta. Każdy, kto na kacu pchał auto, wie, że lepsze już jest ciepłe piwo. No więc ustawienie tego poziomu zabezpieczenia akumulatora robi się w ten sam sposób, czyli odblokowujemy i tutaj musimy dłużej przytrzymać teraz te ustawienia. O, i teraz możemy przestawiać. Tu jest taka literka jest L, H i M i odpowiednią literkę sobie wybierzemy, na przykład high. Wtedy jesteśmy bardzo bezpieczni. I po chwili znów te zabezpieczenie wchodzi. Nie musimy tutaj dodatkowo zabezpieczać, to automatycznie wchodzi. Jak jesteśmy bardzo leniwi, albo na przykład lodówka jest w bagażniku, to do sterowania tą lodówką możemy użyć aplikacji. Tutaj jest lodówka łączy się przez Bluetooth z naszym telefonem i proszę, tutaj mamy już widać, że jest ustawienie temperatury odpowiednie i wszystkie te ustawienia możemy robić tutaj z poziomu aplikacji, tak? I jest to łatwiej, czyli jak jedziemy w trakcie jazdy, w bagażniku jest, widzimy, czy piwo ma odpowiednią temperaturę, czy jeszcze musimy poczekać trochę. No, nie sprawdzimy, ile tego piwa jest, ale temperaturę już tak. Według producenta prędkość schładzania jest tutaj od 20 stopni do 0 20 minut. Sprawdzałem, rzeczywiście jest taka prędkość. Faktycznie. No ale przecież jeżeli jedziemy z takim zapasem piwa, to nie 20 minut. Jedziemy gdzieś dalej. Więc nawet wódka się schłodzi do odpowiedniej temperatury przez ten czas, jeśli zapakujemy ją nie całkiem schłodzoną. Muszę przyznać, że też zdziwiła mnie też energooszczędność tej lodówki, bo no, nie sprawdziłem tego, ale według producenta apetyt na prąd ma na poziomie 200 Wh na dobę. To jest mało, 200 Wh. Mój akumulator ma 600 Wh, trochę ponad tam 600. Także teoretycznie 3 dni mogła wychodzić lodówka. No to jest sporo. Lodówka waży około 10 kg, także no całkiem lekka nie jest. Zwłaszcza jeżeli w środku są 32 piwa. Ale możemy najpierw ją załadować do bagażnika, a później wypełnić piwem. I piwo po prostu brać z bagażnika. Zresztą no i tak musi być podłączona, żeby to piwo było chłodne. No, przypominam, 4-5 stopni powinno być piwo. Takie
konsumpcyjna temperatura. Wymiary. Tutaj ma około 60 cm, szerokości 32, natomiast wysokości 34. Jeśli więc chcielibyście nabyć taką lodówkę, to w opisie filmu jest link do strony producenta. Jest tam również kod rabatowy, który będzie działał nie tylko dając rabat na lodówkę, ale na inne zakupy, które byście tam zrobili. Także można przyjrzeć się ofercie, bo firma Webor produkuje naprawdę szeroki asortyment różnych rzeczy, więc warto zajrzeć. Jeżeli więc lubicie wypady za miasto w plener, a zwłaszcza wypady wędkarskie i zwłaszcza z kolegami, to taki sprzęt na pewno jest niezbędny. No bo taką karkówkę czy kiełbasę można w jakiejś zwykłej torbie przechować z hipermarketu, ale przecież nic nie zastąpi wyciągnięcia takiej butelki wódki, która po wyciągnięciu pokrywa się takimi drobniutkimi kropelkami rosy. Wtedy taka wódka nazywa się tak zwana zamszowa, bo te drobne kropelki wyglądają jak zamsz, a nalewając ją, wódka wylewa się jak olej. Wtedy wiecie, że ma ona odpowiednią temperaturę do spożycia. Także polecam ten sprzęt, jak również polecam oglądanie mojego kanału.